Nyob zoo os, nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij nyab nus phooj ywg viv ncaus txhua leej txhua tus nyob rau YouTube, Facebook. Uas hnub no yog thib 27 lub 9 hlis xyoo 2025, yog li no nyob zoo uas tag kis no kuv Nkauj Cag Mis Lauj Kaib Xyooj poj neeb kib neej Hmoob cag sawv cev los rau ntawm peb poj keeb yawm cag niag nkauj iab txi nrho niag nkauj ntsuab txi nrho zaj niag nkauj keeb yeeb txi nrho zos rooj ntug lawv tej me txiaj iab kev kws kev txiaj kev ntsij, keeb puas ntuj tsim teb raug txoj koob txoj hmoo lub suab lub npe zoo muaj yeej yig ua keeb cag hauv paus neeb yog lub looj hwj chim tus cawm siav los nres ntawm sab ntsuj plig txoj kev ntseeg faib keeb faib cag rau peb ntiaj teb. Cuaj haiv Hmoob kaum haiv neeg, cuaj haiv mab yim haiv Suav ib haiv neeg thiaj muaj ib txoj kev ntseeg. Yog li no tiam ntuj no yog tiam ntuj tshiab tiam ntuj laus, ib tiam ntuj yim txwv kees tiam ntuj pauv hloov los rau kees tiam, txuam rau kees tiam ntuj tshiab. Yog li no yeej ceeb qaum ntuj tus tswv tsis ntuj tsis teb tsis dej tsis av tsis hnub tsis hli tsis ntiaj teb tib neeg cov ntsuj duab niaj ntug cov ntsuj plig thiaj li tsho tig lawv tej me txiaj iab kev khwv kev txiaj kev ntsig keeb puas ntuj tsim teb raug txoj koob txoj hmoo lub suab lub npe zoo meej mom hwj chim kev txawj kev ntse. Nej Hmoob mam li xav hais tias txooj cag hauv paus cai yog muaj tsawg yam nyob rau hauv. Yog li no luag thiaj tshoj xeeb rov rau peb niam tsheej xeeb los yog kuv niam tsheej xeeb niam nkauj lig nkauj liag niam nkauj iab tus xab lub niam ntuj niam av thiaj li muab keeb cag neeb hauv paus Hmoob keeb puas ntuj tsim teb raug tsho tig nrog kees tiam ntuj tshiab uas txooj cag hauv paus Hmoob hauv paus cai tsho tig nrog kees tiam ntuj tshiab los ua me thaj neeb thawj qhuas peeb zaj peeb muas qhuas nom qhuas tswv los tsho rau kuv Lauj Cag Mis tej nruab nrog rau kuv tej nruab siab. Yog li no suav yaj ceeb no thiaj li muaj nplooj siab fab fo thaum twg los yuav los tshab txhais kev nkag siab los tshaj peb Hmoob tus tswv tsab xov tsab moo los tso rau YouTube, Facebook kom peb Hmoob tau paub tau hnov tau mloog. Yog li no cov nej tsis nyiam txhob nkim nej lub sij hawm nawb mog, hais tag hais thiab. Thaum twg los yeej hais qhov qub los mus ceej tias los yog los mus tshaj tawm rau peb Hmoob sawv daws. Yog tus tsis nyiam tsis nkag siab tsis tas nkim koj lub sij hawm los mus saib los mus koom. Yog tus muaj kev nkag siab lawm, kav tsij los koom los mloog hauv paus kom kawg hauv ntsis thiaj li tsim nyog rau txoj kev koj los siv sij hawm nawb mog. Yog li no kuj nyob zoo tag nrho rau kuv ib tsoom me niam neeb lig txiv neeb tshiab sawv nrog kees tiam ntuj tshiab yog neeb paj ntoos neeb tswm ciab paub txoj kev ntxhov plawv kev tu siab. Yog li no ib xyoos lig zuj zus cov me niam neeb lig txiv neeb tshiab nyob rau ntawm nej txoj kev tu siab txoj kev khuam siab. Tiam ntuj tshiab no tus tswv tsho neeb tsho tig nej sawv daws los yog los ua dab tsi los ua li cas? Qhov nej pheej pom hais tias Hmoob tsis sib hwm, pheej pom hais tias Hmoob tsis sib hlub, Hmoob tsis sib koom tes, yog li ntawd nej puas muaj qhov yuav txheeb yuav taug yuav tshawb hais tias yog li no yuav ua li cas Hmoob thiaj li yuav tig los saib pom, yuav ua li cas Hmoob thiaj li yuav cuab pob ntseg los mloog, yuav ua li cas Hmoob thiaj tig qhov muag los ntsia, es yuav ua li cas thiaj los pauj lees txim tau peb txoj kev tu siab? Yog li no nej sawv daws tshawb txhij txhua lawm los tsis tau na. Yog li no kuj thov kom sawv daws paub txoj kev ntxhov plawv kev tu siab lawm ces kav tsij los txheeb taug seb lub hauv paus tus tswv tsho peb los li cas, lub hauv ntsis yuav los xaus li cas, txoj hauj lwm yog los ua dab tsi. Qhov no kuj thov txim rau ib tsoom niam neeb lig txiv neeb tshiab uas paub txoj kev ntxhov plawv kev tu siab txhua leej txhua tus. Nej teej tsis yog kuv teej, kuv teej tsis yog nej tug, ces kuv hais tsis yog li nej hais, nej hais los tsis yog li kuv hais thiab. Tej zaum kuv tsuas hais li kuv li xwb twb ho tsis yog nej li los kuj thov txim nej na. Yog li no cov uas yog thaum mloog lawm ho muaj kev nkag siab es nyias yeej ho paub hais tias nyias yeej muaj nyias ib fab, nyias muaj nyias ib qho. Yog li no nyob rau ntawm tsab moo uas kuv tau txais thiab tsab xov uas kuv tau hnov no yog hais li no li no no los sawv daws yeej muaj cai los tshab txhais. Peb tshab txhais no peb tsis yog yuav yuam rau Hmoob, kev peb yuav los tshab txhais pub rau peb Hmoob tau hnov tau paub tau mloog nco ntsoov hais tias ib txhob khav theeb, ob txhob tua mom, peb txhob twb teem tus ub tus no xwb. Ces qhov no yus los hais raws li txoj hauj lwm ntawm yus tus tswv los yog yus tus tsheej xeeb lawv tsho tshau yus los xa tsab xov tsab moo xwb, tsis tub qaug tsis txhaum Hmoob leej twg na, tsis txhaum Hmoob leej twg. Yus hais yus tsis noj leej twg nkaub, tsis tua leej twg npe, yus tsis nrog leej twg sib lwv sib twv kev txawj kev ntse, yeej tsis muaj tus luag yuav tawm tsam yuav cem yus li. Yog li no qhov no yog yus los tshaj yus tus tswv tsab xov tsab moo ua txiaj ua ntsig tso tseg rau lub ntiaj teb no kom paub txog yus txoj kev iab kev khwv ntawm yus uas yus raug tej me thaj neeb tawj qhua peeb zeej peeb muam qhov nom qhov tswv los luj li rau yus xwb. Es yog li no nyob rau ntawm kuv Nkauj Cag Mim Lauj Kaib Xyooj poj neeb keeb niam Hmoob cag li teej tug uas kuv tus niam Tsheej Xeeb luag tsho tig qhia kuv ces luag tsuas yog tsho tig li no xwb mog. Kev peb los tshab txhais no tsis yog hais tias peb yuav hais kom Hmoob yuav xwb xwb, tsis yog hais tias peb yuav los hais thuam hais tias Hmoob qhov tsis yog peb qhov thiaj yog, kom tso Hmoob qhov tseg kom Hmoob los yuav peb qhov. Peb tsis tau hais li ntawd. Thaum peb hais los yog thaum kuv hais lawm tsuas qhia hais tias tus Tswv luag hais tias zim txwv kees tiam ntuj txawj pauv hloov, tus Tswv luag txawj pauv hloov. Yog li no peb tib neeg ntiaj teb keeb cag hauv paus neeg txooj cag hauv paus cai nyob rau ntawm ntiaj teb txoj kev ua neeg, zim txwv kees tiam ntuj tsho tig ces luag yuav pauv hloov raws zim txwv kees tiam ntuj. Yog li no ntiaj teb no luag tej mab tej suas luag tuav tau luag txoj koob sawv ntsa txoj hmoo sawv txog ces yog li no yeeb ceeb qaum ntuj xa moo los luag txais tau, saum ntuj hauv av tus Tswv tso hwj chim koob hmoov los luag txais tau ces yog li no luag thiaj li hnov yeeb ceeb qaum ntuj tsab xov, hnov yaj ceeb yeeb ceeb tsab moo ces yog li no luag txawj thoob tsib to nrog, luag thiaj li muaj tus Tswv los yog muaj cov tswv keeb cag uas luag los tuav keeb nres cag los cais neej cais dab rau ntawm luag cov ntiaj teb txhua haiv neeg ces yog li no nyob rau ntawm luag txhua haiv neeg, luag txoj kev ua neej nyob rau ntawm luag ntiaj teb txoj kev ua neeg, luag pauv luag yuav tsho tig pauv hloov raws zim txwv kees tiam ntuj. Yog li no nej mam li ntsia hais tias lub ntiaj teb tam sim no yog li cas lawm. Puas yog yaj hloov kev yeeb hloov cai, puas yog ntuj hloov kees teb hloov tiam? Ntiaj teb no luag hais tias ntuj hloov kees teb hloov tiam ces yog li no yaj los ntxhov plawv yeeb los ntxhov siab, ntuj los kawg keeb teb los kawg cag ib tiam ntuj tig puag ncig los tag. Ces yog li no poj dab ntxwg nyoog lub kees lub tiam tig lees nrog yeeb ceeb qaum ntuj lub kees tiam ntuj laus mus tag. Yog li no tiam ntuj no, tiam ntuj tshiab tiam ntuj laus los mus sib pauv hloov, tus Tswv luag yuav los muab lub ntiaj teb ntiaj nrag no rov fav dua, plaub neej plaub dab luag yuav fav kom tag, vij dab sw npog luag yuav nphau kom txhij kom txhua. Yog li no ces lub ntiaj teb hauv no ces neej dab ntxhov siab txhij, dab neeg ntxhov siab txhua. Ces yog li no nplooj siab fab fo cuag dej kub hlab, nplooj ntsws fab fo cuag dej kub npau, ces nyias ntxhov nyias li na, tiam ntuj tam sim no nyias ntxhov nyias. Tus loj tus me ntxhov txog rau tus loj, tus loj ntxhov rau tus laus, tus laus ntxhov rau tej niam tej txiv tej pog tej yawg, los mus rau tus no tus tswv faj tim huab tais kiag, tub txawj ntxhais ntse kiag, los nyias taus nyias ntxhov ntiaj teb tam sim no nej thiaj li pom hais tias lub ntiaj teb tam sim no kev sib cov nyom thoob qab ntuj, kev sib ceg sib ntaus thoob qab ntuj, kev sib txeeb noj sib txeeb haus, kev sib ntxub sib ntxaug, kev sib thaj chim sib tub qaug, kev sib cov sib nyom sib ceg sib tshom, plaub neej plaub dab fav ces yog li no vij dab sw npog nphau ces yog li no nawb mog. Es yog li no thov kom peb Hmoob yog ib haiv neeg me me, yog ib haiv neeg uas Hmoob tsis tau muaj suab npe nyob rau lub ntiaj teb no kiag li, tsis tau muaj leej twg lees paub Hmoob kiag li. Thov kom peb Hmoob sib nkag siab, peb Hmoob sib hwm sib hlub, es peb Hmoob zam kom dhau tej kev teeb meem li uas ntiaj teb niaj hnub niaj no xwb. Es yog li no tiam ntuj no tsab xov tsab moo nyob rau ntawm tus Tswv luag los tshab txhais qhia hais tias, yog li no tom ntej luag yeej tshoj siab tshoj ntsws, Hmoob tej niam tej txiv yeej hais tseg, Hmoob tej niam xa xov txiv xa moo luag yeej hais cia rau Hmoob, luag yeej qhia rau Hmoob lawm hais tias muaj ib hnub, muaj ib hnub ces lub ntiaj teb no luag yuav pauv hloov. Tus ntshaw nyiaj yuav nrog nyiaj mus, tus ntshaw kub yuav nrog kub mus, tus ntshaw kev lag kev luam yuav nrog kev lag kev luam mus, tus ntshaw nyiam txoj kev phem yuav nrog kev phem mus, tus nyiam kev liam sim yuav liam sim mus, tus nyiam txoj kev zoo yuav nrog txoj kev zoo mus, tus nyiam kev nom kev tswv ntshaw nom ntshaw tswv yuav nrog nom nrog tswv mus. Yog li no peb Hmoob yeej ib txwm hais tias muaj ib hnub yuav muaj, muaj ib hnub yuav txog. Ntiaj teb tam sim no nej xav hais tias puas tau txog, puas tau txog? Tiam sis nyob rau ntawm kuv tus Nkauj Cag Mim poj neeb keeb niam Hmoob cag, kuv taug keeb taug cag saum yaj nruab yeeb, taug kev neej kev dab tig rov qab los txheeb xyuas, ntiaj teb tam sim no txog ntua lawm nawb mog, txog ntua lawm. Yog li no yog thaum peb Hmoob nej tau hnov kuv tsab xov tsab moo ntawm no lawm, thov kom peb Hmoob ho muab coj mus luj coj mus xav. Qhov tsim nyog ua mam ua, qhov tsis tsim nyog ua thov txhob ua lawm. Cov neeg ua lag ua luam, nej puas paub hais tias ntiaj teb tam sim no txhua tsav yam no luag ib co ntse tshaj ib co, ib co txawj tshaj ib co lawm. Nej ua lag ua luam los nej yeej tsis loj hlob lawm nawb mog. Tsis tas li ntawd, khuv xim nej cov dag cov zog uas nej mus khawb toj roob hauv hav, es yog mus khawb nyiaj khawb kub. Peb cov me Hmoob tsis paub hais tias nej ua puas raug hauv paus hauv ntsis. Nej xav hais tias mab sua luag nyob lwm teb chaws luag twb tuaj ua, yog li no yus twb yog neeg hauv teb chaws yus ua. Tiam sis nej yuav tsum paub txog nom tswv txoj cai ntiaj teb, luag tej neeg loj no tej hauj lwm yog li cas. Luag lwm lub teb chaws luag tuaj mus ua nyob rau hauv nej lub teb chaws, tiam sis mas luag xiam phas xis tuaj mus na. Luag them nyiaj rau nej tej tswv teb tswv chaw, luag them nyiaj hla ciam dej ciam av. Yog li no ces nom tswv thiaj qhib luag txoj kev loj tso luag txoj kev dav, luag thiaj li tuaj mus khawb nej toj roob hauv pes toj roob hauv hav ntuag tag los tsis muaj leej twg hais. Tiam sis peb cov me Hmoob tej kev txawj kev ntse yog kev mom kev hla cai xwb. Qhov twg Hmoob npav lub ua tub sab, qhov twg npav lub ua tub sab, qhov twg npav lub ua tub sab. Yog li no nej yuav tsum paub hais tias zoo nkaus li tej Hmoob tej Suav uas tej tub lag luam uas luag tuaj ua no, xyov lub hauv paus nyob qhov twg lub hauv ntsis mam li xaus ntawm ko. Luag nqis peev qhov twg tuaj mus luag mam tuaj mus ua thiaj tsis muaj plaub ntug. Nej no nej ua li cas thiaj li yuav tsis muaj plaub muaj ntug? Xyov nej puas, nej tej uas no kev lag luam ko, xyov nej puas xiam phas xis txog rau cov moos cov kheem los mus na. Ces yog li no qhov no yog thaum kuv pom peb cov me Hmoob txoj me kev khwv, txoj me kev ntshaw noj ntshaw haus ntshaw nyiaj ntshaw txiaj tawm rau YouTube, Facebook, kuv tsis hais los vim ntiaj teb no nej yeej muab tso thoob plaws lub niag qab ntuj no, hais nchav nthi tej hais phem hais zoo los muaj, tiam sis kuv tsuas hais raws li ntawm tus Tswv tsab xov tsab moo uas ko kuv los tshab txhais rau nej Hmoob kom tau hnov tau mloog xwb, es nej mam li coj mus luj coj mus xav. Khuv xim nej tej me dag me zog uas nej mus khawb khawb, tej tuaj mus khawb khawb mus tuag rau hauv tej qhov dej qhov av tag los qhov no twb tsis tsim nyog nawb mog, tsis tsim nyog. Tus tuag ces tuag lawm tsis paub, tej nyob tom qab los yeej tsis nplua nuj. Es yog li no yog hais tias nej mus ua ua nej tsev neeg ho nplua nuj kiag lawm, nej tuag lawm los nej tsev neeg nyob nplua nuj, noj tsis txob nyob tsis txhawj yeej zaum tsaws noj, nyob noj nej tej nyiaj tej txiaj los yeej kav nej tsev neeg txog hnub uas lawv tuag tag lawv nej qab no ces tsim nyog nej mus khawb. Tiam sis nej mus khawb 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 nej tuag kiag, nej tuag tag dawb nej tej poj niam me nyuam niam txiv nyob tom qab lawv tseem puas siab puas ntsws, haj tseem txom nyem tshaj qhov qub ntxiv, qhov no tsis tsim nyog mog, tsis tsim nyog. Muaj tej tug nej ho mus khawb khawb mus phov phov, nej tuag kiag nej ho muaj nyiaj muaj txiaj, nej tuag kiag nej tej me poj niam muab nej tej nyiaj tsab zaj seem los ua poj nrauj, ua poj nrab, ua hluas nkauj ntxhias, nej tej me tub me nyuam nyob txom nyem ntsuav, qhov no puas tsim nyog rau nej? Tsis tsim nyog nawb. Es yog li no tiam ntuj no yog tiam ntuj tshiab tiam ntuj laus los mus sib pauv hloov. Peb tib neeg ntiaj teb txoj kev ua neej nyob rau hauv ntiaj teb zoo nkaus cov dej ntshiab dej nrog sib xyaws xwb mog. Nco ntsoov hais tias peb Hmoob keeb kwm ib txhiab ib txhis Hmoob niam Hmoob txiv Hmoob pog Hmoob yawg, niam txiv pog yawg, txwv zeej txwv caj txwv zeej txwv koob lawv lub neej hauv paus Hmoob los mus. Peb tej niam tej txiv lawv twb tsis yog neeg muaj nyiaj nplua nuj, lawv khwv hauv daim liaj daim teb los noj, lawv noj nroj noj tsuag xwb, lawv twb tsis tuag. Es tiam ntuj tam sim no peb txom txom nyem me ntsis los yeej tsis ploj tsis tuag na mog. Es yog li no qhov no yog qhov fij moo rau peb Hmoob vim hais tias pom nej tso tawm tej YouTube Facebook mas txhua txhua tshooj, qhov uas Hmoob mus khawb nyiaj khawb kub nrhiav nyiaj nrhiav txiaj, raug luag ntes raug luag cuab luag khi raug luag tsim txom, mus khawb nyiaj khawb kub raug luag caum raug luag no rau txim. Qhov no nej khawb tau tej niag pawg luag rho tsheb tuaj thauj hnyav qees lawm xwb, nej qhov no puas tsim nyog rau nej? Mus khawb khawb tib tej niag pawg tuag kiag, luag tuaj khaws nkaus luag coj mus ua tsuag tsuag, luag coj mus noj coj mus yuav, qhov no tsis tsim nyog peb Hmoob txoj kev khwv lawm nawb mog. Yog li no kuv thov tshab txhais qhov no rau peb Hmoob kom tau hnov tau mloog. Yog lawm kuj ho coj mus xav coj mus xaiv, yog ho tsis yog los tsis tas mloog tsis tas nkim nej lub sij hawm. Es yog li no kuv tsuas hais raws li tus Tswv txoj kev hlub nej, kuv tsuas hais raws li kuv txoj kev mob siab txoj kev hlub nej xwb, es kuv tsis tau yuam kom nej Hmoob leej twg yuav nawb mog. Yog li no tom qab no kuj nyob zoo rau kuv cov me phooj ywg viv ncaus niam noog xov ntxhais noog moo txhua leej txhua tus uas nej nyiam mloog kuv cov lus rau kuv cov YouTube txhua txhua tshooj. Kuv nov qab nyob zoo rau nej sawv daws txhua leej txhua tus. Kuv txawm tsis khoom kuv txawm tsis tshua los nyob los hais npaum li cas los yog tsis khoom hu xov tooj noog nej ib tug ob tug moo zuj zus los ua li nej hais, nej mam mloog kuv cov lus na, mloog kuv cov lus. Yog thaum tsis pom kuv los hais lawm ces yog kuv tsis khoom xwb, yog thaum kuv khoom ces kuv yeej yuav los hais. Yog li no kuj thov tshab txhais li no rau nej sawv daws txhua leej txhua tus, thov kom tsuas muaj noj qab nyob zoo. Ob hnub no kuj txog lub caij uas kuv yuav los ua koob hmoov rau lub 10 hli uas vas thij 7 yog lub uas hli saum ntuj xiab 15, ces yog li no kuv yeej yuav los mus npaj kuv tej hauj lwm ces kuv tsis tshua muaj sij hawm los nyob. Ces kuv los los kuv tsuas yog los hais me ntsis me ntsis ua li nej cov uas nej ho nco kuv nej hais uas ua cas tsis los hais cov tshiab thaum twg mloog cov qub thaum twg mloog cov qub no ces kuv tsuas yog los hais ob peb los raws li qhov ntawd kuv kev huam sij hawm los nyob hais rau nej mloog, kom nej hnov tsab xov tsab moo es kom ntxuav nej mloog siab kaj lub siab zoo xwb. Yog li no kuj nyob zoo nej sawv daws, peb sib ntsib li no mas sib ntsib dua rau lwm clip, nyob zoo os.